Tuzingka caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi dingin kaa thimmi Baibal tukum kan tlangtar ka rak rel lai i a dang a bebawm pakhat ka hun rel chih lai. Exodus dal 14 caang 13 in Moses nih khan mi zapi cu a leh hna i, Nan thinphang hlah u, fek tein dir u law nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah nihin ah a tuah lai kha zoh tuah u. Cu a tuah laimi cu hihi a si lai: Nihin i nan hmuhmi Izipt mi hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ṭhan ti hna lai lo. Bawipa nih nan ral cu aan dohpiak hna lai. Nannih cu zeihmanh nan tuah a herh lai lo, a ti. Bawipa nih Moses cu zeicahdah na ka auh len ko? Israel mi kha hmaiah kal u ti hna. Na ṭhengṭhunh kha hler law rili cungah khan na kut samh tuah. Cun rili kha aa ṭhen lai i Israel mi cu rili chung khan vawlei ro cungin an kal kho lai. A hmun hnihnak ah Exodus dal 13 caang 20 le caang khatnak. Chun ah Bawipa cu an hmai ah minmei tom in annih kha lam hmuhsak awkah a kal i zan ah an hmai ah mei tom in annih kha ceunak pek awkah a kal. Cucaah cun zan zongah chun zongah an kal kho. Minmei tom cu Israel mi hna hmaiah khan chun ah a um zungzal i mei tom cu zan ah a um zungzal ve. A donghnak bik ah Matthai dal 20 le dal 8 caang 19nak in caang 20nak tiang ka rel lai. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiangin ka um lai, tiah a ti hna. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Hmasa bik ah kan daw biktu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Nai hrawng le tu hrawng hi damlonak tam i kan khuh, kan cumpi tlangrai nih a kan tlunh i kei zong zarh khat fai ka hun dam lo i a karlak ah ka khuh sual si cun a ruah zia nan ka thiamnak lai kha a hlan kan ten zaangfah nawl kan duh hna i tuzingka caan hi a sunglawi taktakmi kum khat ah voikhat ni sunglawi kan hrihmi mino hna ni sunglawi ni a si. Hi bantuk caan ah thawngṭha ka hun chim khawh ve dingmi hi ka caah a sunglawi khun ko ti te kha langhter ka duh. Kaa lawm taktak. I a liam ciami kum thum chung a kan ṭhihruaitu hna kan nu le kan pa nan kan mino hna a lamkip in Khrihfabu ṭhanchonak ah aa pechantu vialte hna nan cungah upat maizahnak kan in pek hna ti te kha langhter kan duh. Cun atu a ra laimi kum thum ca chungah thimmi nu le pa u le nau hna zong teima tein le Pathian nih rian a kan khinhmi ah hin lunglawm tein thatho tein kar kan hlan ve khawhnak ding te zong kha cute cu lunglawmhnak langhter buin hun peh chih le thazaang pek kan duh ve mi hna si. Kar kan hlang ṭi hna lai i Pathian he hmai ah kal ko kal kal ko sih ti kha tlang kan tar bantuk in kanmah tein a dir khomi le a kal khomi ahohmanh kan um lo caah Pathian bochan buin kutsih buin kan rampi caah kar kan hlannak ah Khrihfabu pi ca kar kan hlannak ah hin lunglawm tein kar hlang ṭi ko hna usih ti te kha cute cu thawngṭha luh hlan ah hun chim ka duhmi a si. Tukum ah tlang kan tarmi hi kan hun hngalh dih bantukin Pathian he hmai ah kal ko usih ti kha si. Exodus le Matthai kha cherhchan in cucu kan hun tarmi a si. Exodus kong hi tampi hun chim a si cang i keimah zong nih atu tlang kan tarmi hi COVID lio ah Bible a um tuning le Bible a sining kha a dikthlir deuh tein tampi ka hun chimmi a si caah tampi Bible sining ka chim tuk ti lai lo. A ruang cu nikum kan tlangtar zong he aa aa ṭhen khomi a si lo caah cucu Bible Exodus kong a si zongah Matthai kong hi tampi ka chim ti lai lo i keimah nih ka lungthin a ummi thazaang i lak dingin tiah ka hun i thimmi. Dot thum te tu khan cucu hun chim ka hun i zuam lai. Pathian he hmai ah kal ko usih ti kha tlang kan tarmi a si bantukin dot thum tein hi he pehpar in cucu thazaang lakṭi dingin sawm kan duh hna. A pakhatnak ah Pathian he kalṭi ti kha cucu chim ka duh. Minung kan nunnak kar kan hlannak ah hin kan i thawknak, kan kalṭinak kan i pelh ahcun a phichuak hi thihnak le sunghzatlaknak le ngaihchiatnak in a dong ti kha el awk a ṭha lomi a si. Minung Pathian nih a kan ser tikah hin mifim mi nih an timi cu Bawipa Jesuh Khrih khamhtu ding i a kan pek hi kan thluachuah a ngan biknak le Pathian laksawng sung a ngan biknak a si ti kha Baibal thiam pawl nih tampi an kan cawnpiak. Cu pehpar in an hun chimmi Pathian laksawng a ngan bik minung nih kan comi pakhat a simi cu duhthimnak kan ngeihmi a si ti an ti. Kan hmaika ah hin a ṭhami thim ding um i a ṭha lomi thim ding a um peng. Cu duhthimnak cu kanmah kha nawlngeihnak sang bik a kan pek caah Pathian nih hin minung a kan ser tikah yohte khi tanu lamtermi bantukin a hnulei ah hri hren in cu a hrengtu nawl in a lam bantukin Pathian nih hin a duh ning paoh in a kan hreng in a kan lamter lo ti kha aa pehtlaimi a si. Tahchunhnak an kan chim rih a si ahcun remote control TV kan zoh tikah remote control in cun kan duh le kan dirter khawh, kan duh le kan renter khawh. Kha bantuk in Pathian nih minung a kan ser tikah a duh paoh in kalter i ṭhut dirter kha a kan timhmi a si bal lo ti kha systematic theology ah cawnmi a si. Pathian nih minung a kan pehtlaihnak ah hin duhthimnak a kan peknak hi kan laksawng sung taktak a si ti kha Baibal thiam pawl nih a kan cawnpiakmi a si. Zeidah langhter ka duh ti si cun Pathian nih a kan dawt tuknak a ngan biknak cu fakpa ngaihchunh pek kan sinak ah khin a si. Cu dih in a kan dawt tuknak a langhnak cu duhthimnak, chiaṭha thleidan thiamnak, Mirang biafang kan i hlan si cun reasoning power kan ngeihmi chiaṭha thleidan khawhnak kan ngeihmi ah khin Bawipa nih a kan dawt tuk caah cu nawlngeihnak a rak kan peknak tu a rak sinak kha fiang tein kan hngalh hau. Cucaah nihin ni ah naa thoknak ding kaa thoknak ding kong ah le kan nunnak kar kan hlannak ding ah hin kan duhthimnak cungah hin kanmah sinak ah hin aa hngat ti kha el awk a ṭha lomi a si. Nangmah nih na duh naa thimnak ah na kal kho. Keimah nih duh kaa thimnak ah ka kal kho. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan rak duhpiakmi Baibal nihin ni ah HBC Hakha Tipil Khrihfabu zong nih tlang ah kan i tarmi cu a zei dangdang he kalṭi si loin Bawipa he kalṭi tu kha tlang kan i tarmi a si. Zei ruang ah Bawipa he kalṭi kan i thim ti si ahcun minung hi kanmah tein ṭuanvo aa la kho lomi kan si. Kanmah tein ṭuanvo hi i la kho u si law mirum mi a thi ding an um hnga lo. Mifim mi hi an thi ti hnga lo. Sibawi ṭha ṭha hi an thi ti hnga lo. Michael Jackson kong tampi chim hlan in nan hngalh dihmi si. A nun chungah a nun lio ah hin a nun humhaknak ah sibawi tam taktak aa chiah ti si khah. Zeitluk in dah a ihnak khaan ah oxygen hna aa chia an ti. A eidin kong ah a ei hlan ah hin a chektu tampi an um ti si. Tangka a ngeimi minthangmi a si. A nunnak zuahnak ding ah hin tam tuk minung lei khel in timhlamhnak ṭha a ngei ko na tein minung hi kanmah tein aa kilveng kho lomi kan sinak cu fiang tuk in a nunnak ah a langh ve cah tuan nawn a nunnak a liam ti kha kan hngalh dihmi a si. Ka chim duhmi cu vawlei cungah mifim tampi, sibawi ṭhaṭha, vawlei ah mirum tampi kan timi hna hi mah tein ṭuanvo i lak khawh phun hi rak si sehlaw a thi ding an um ti lai lo. Nihin ni ah kan leiba a si ciomi thihnak kan timi hi mirum a hual lo, misifak a kan hual lo, catang sang catang sang lo a hual lo, aho paoh lei kan i bat ciomi a sinak cu kanmah tein ṭuanvo aa la kho lomi kan sinak a langhnak a si. Nihin ni ah mi zeimaw nih cun keimah tein ka kal kho tiah kan i ruah khawh men. A tak le a ngaingai lo cun sakkan pakhat te zong kan kal kho hrim lo. Bawipa he dah ti lo kar kan hlan khawhmi hi pakhat hmanh a um lo ti kha Hakha Tipil Khrihfabu chungtel vialte kan si zongah lain a kan zohtu vialte zong nih kan hngalh i kan i nunpinak dingah kan miphunpi kar kan hlannak ah kan i nunpinak dingah ti kha tlang kan hun tar hnawhchannak a sinak te kha cucu fak deuh tein langhter ka duh. Rick Warren hi kan hngalh lengmang mi a si lai tiah ka zumh. Kan hnu thawngṭha ka chim zongah tlawmpal ka chim i cu Rick Warren cu vawlei cungah caṭial thiam tak tiah a min a thang ngaingai mi pa si. Ca a ṭialmi ah a telhmi cu Pathian he thok ṭi ti khi a ṭialmi ca topic tangah a ṭialmi cu tlangtar tangah a ṭialmi cu voikhat cu ti tlang ka kai ah lam ka tlau ee a ti. Lam ka tlau i kan riahnak hmun ka kir ṭhannak dingah hin lam cu ka kal i ka von i thawh i cu ahcun an ka timi cu a ti, na riahnak na phanhnak dingah hin hi na kalnak ding lam i na kal a si ahcun na phan kho lai lo, lam dang in naa thok ṭhan a hau tiah an ka ti a ti. Cu ahcun ka riahnak ding phanhnak dingah kaa thawhnak lam cu ka hun i let ṭhan i lam dang cun ka kal i ka riahnak lei cu ka kal ee a ti. Cu i pehpar a hun ṭialmi cu zeidah a ti ti cun minung kan nunnak hi caan tampi ah kanmah sinak ah hram kan bunh a si ahcun lam kan tlau lengmang a ti. Chimtu, chuahchanhtu, bawmtu le kan lam a hmaannak dingah lamhruaitu kan ngeih lo ahcun lam kan tlau ti kha a ṭial chih ka duh taktak. Nihin ni ah kan nun lamthluan kan kar hlannak dingah hin lam kan tlau lonak dingah cun amah Bawipa Pathian he kalṭi zungzal a hau. Pathian nih a kan hruaimi zumtu kan si kha a hau. Pathian he kalṭinak nun ngeih lo ahcun kan nun lamthluan i kan tlau peng lai. A donghnak a phichuak cu thihnak a si. Khel khat in kan chim si ahcun cu Pathian he kalṭinak kan timi cu Bawipa nun ngeih taktak kha a si. Pathian nun ngeih taktak lo ahcun Bawipa he kalṭi khawh a si lo. Kan kaa lawng in kan chim mennak in Bawipa he kalṭinak he rak si bak lo. Kan nun dihlak in Pathian he kan kalṭi, kan umṭinak nih khan kan nun lam hi a tlauter lo ti te kha a hun langhtermi a si. Kei cu Laitlang ah Khrihfabu tampi hi kan chuak i a ṭhatnak tampi um ve ko lai, a ṭhat lonak zong a um ve ko lai. Zeidang dang hi ka ruahmi um lo. Ka ti ṭheumi le keimah pumpak tein ka kalpimi cu Pathian he a kalṭi taktakmi nun an ngeih ko i kan ngeih ko a si ahcun a ṭhang lian chin lai. Amah belte i thuhnawhmi sining kha kong ka cu tampi ka chim ti lo i aa thupmi i thuhnawhmi thil cungah cherhchan in Khrihfabu kan dirh, Pathian thawngṭha bia kan aupi ko a si ahcun duhsah tein a duai ko lai, a dir kho thai lai lo. Zei ruang ah minung ah hrambunhmi sining hi a dih a dongh tiang a ṭhawng bal lo. Pathian ah hrambunhmi cu a dih a donghnak lei ah a ṭhawn hi a zual cu. A lianngan deuhdeuh, a ṭhawng deuhdeuh i mi tampi caah ṭhahnemhnak, mi tampi caah nun damnak tampi lam ah lam a kan hruai ti kha a fian ko caah hin kei cu keimah pumpak in bia tampi ceih zong kaa tim bal lo. Minung hi rian kan ṭuannak ah Laimi kan i ṭhithruainak zongah cu nun te cu pumpak pakhat cio zong nih kan nun ah hin um seh ti ka duh i cu he pehpar in kum 1977 ah a rak cangmi, a cang taktakmi cu 1978 November ni 18, November ni 18 ah a cangmi kha kan hngalh pah lai tiah ka zumh i a hngal lomi zong um khawh a si caah amah belte tuanbia kan theih ning hi aa khah pah lo caah a chim duh bikmi. biknak te tu kha keimah ka theih tawk tein chim ka hun i zuam lai. America ram ah hin American mi Jim Jones timi hi hruaitu pakhat a si. Cu hruaitu pakhat a si. Amah hi a min hi cult leader ti tiang an ti. Cult timi cu ningcang loin Pathian biaknak ah siasal bantukin Pathian biaknak a kar hlanpitu hna ti khi hei leh cu a si hnga. Cu pa cu Pathian rian a ṭuan. Pathian rian a ṭuan i Los Angeles ah biakinn an sak an ngei i an biakinn min cu The People's Temple si ti kha si. Amah i biachim a thiam tuk ti kha si caan an tinak ah le amah kong an ṭialnak ah biachim a thiam tuk i mi a hip tuk hna tikah cun chikkhat cu mi tampi lung a lak. An member hi a thong hrawng in an phan ti si. A donghnak ah cun Los Angeles ah um loin Guyana timi America i thlanglei khi Brazil lei kan ti lai cuka lei hrawng hrang pawng i ummi khua pakhat hmun pakhat ah a ṭhialpi hna an ti. An timi an amah kong an ṭialmi pakhat ah aa telmi cu anmah i an ID khat pawl khi a ting piak dih hna an ti. Amah nih a chiah dih i hei chim deuh a si cun nu pawl kha ningcang lo zong in a ṭhut dirpi hna. Amah bak kha an biak rumro i Pathian ai ah an chiah cang. Laimi hi ka zawn te kan i ralrin dingah chim ka duhmi cu minung hi zeitluk hmanh in thawngṭha chim an thiam ko i Pathian mi hman kan ti ko hna zongah Pathian ai ah chiah lo ding kan i ralrin thiam a hau. Caan tampi ah Pathian biak loin minung a biami kan tam tuk cang. Anih nih chimmi cu a dik thlir in kan tuah dih. Bible zong tuak loin a dikthliar in kan lak dih tikah kan khua kan ram ah Khrihfabu a dam lonak a chuahnak lam pakhat zong a si ve ti kha kan fim nak zong in tuaktan thiam a hau i cu pa cu mi a rak hip tuk ve tikah cun an ruah tuk kawlholh chim cu an kukuai dih cang. Cu tikah cun a donghnak ah ningcang lo tuk in a kalpi hna mi kha America i Congress ei aa telmi Leo Ryan timi nih hin hlethlai dingah cucu a va kal i a tawinak kan chim si ahcun a kalpi dan hna a hmaan lo tuk caah cu pa le a Khrihfabu cu ṭha tein va dothlet ding le amah Jim Jong cu tlaih dingin an timhtuah tikah cun cucu thawng cu a theih i mithluak ṭha mi le kan ti cu Siyung ye atu a hui cema mi kha kan nih hi an kan tlaih ding vek vek ah poison a seih kan tuah lai ka tuah lai kan din dih lai hmakhat te kan zapi tein kan thih hi a ṭha deuh hremnak zong kan ing sual lai ti bantuk kha tampi kha a tuah tikah cun cu si cu an phio i poison a dinter hna i nikhat te bak ah hin minung 903 an thi ti kha carelmi nih tampi nan hngalh le a cheu nih cun zakua ti a ṭialmi zong an um i a fiangmi cu zakua le tlawmpal kha an thi ti si. Ma cu cu nihin ni ah hin cu Jim Jones cu a rak ṭhawng tukmi a lo ko nain Bawipa he a kalṭi taktak lo caah a donghnak a phichuak a ṭha lo. Thihnak in a dongmi si. A pahnihnak ah kum 1966 hrawng ah a min a rak thang tukmi kan nu le kan pa nih nan theih le The Beatles a phuaih timi band phuaih hi an rak um i cu band a phuaih cu an min rak thang tuk ti si, an rak uar tuk hna ti si. Voikhat cu magazine pakhat nih, American magazine pakhat nih bia an rak hal hna i cu i an khawngsawng bantuk a simi cu John Lennon a si an ti. Nan band a phuah in nan min a thang tuk si kaw zeitin ti kha bia an hal hna i aa porhlaw tuk sual. Bawipa he a rak kal ṭi lomi nun kan ti cu porhlawtnak an a nun kha khat cang. Kanmah tein thil kan ti kho ti kha an rak i ruah sual ciammam i a timi cu kan phuah i kan min a thang tuk i min kan ngei tuk i a pehmi bia cu zeitindah a ti cun kan min a than tuk ah hin kan nih cu zeitik hmanh ah a tlau kho ding kan si ti lo a ti. Ai peh rihmi cu Jesuh Khrih cu Khrihfa biaknak kan timi hi a hei tlau ko hmanh ah kan nih a phueh cu kan tlau ti lai lo tiah bia a rak leh an ti. Cu bia a hun leh i tlawmpal caan zeimawzat a rauh ah cu pa cu amah tu chan holh in kan chim sun a fan lila nih a duh tukmi pa lila nih a inn hmai bak ah a hawng kha nam in a tuk i a thi ti kha si. An phuai ah aa tel vemi Harrison hi cuap cancer in caan rau lo te ah a thi ve ti kha ca cucu kan hmuhmi a si. A pathumnak ah Titanic tinbawpi kong kan hngalh dih. Titanic tinbawpi an rak tuah an amin rak thang tuk ti cu kan hngalh dihmi si. Mi zeimaw nih cun a engineer pa Thomas Andrews nih a chim ti an ti. Mi zeimaw nih cun an captain pa Edward John Smith nih a chimmi si an ti. Hauset ti kha piang pa in kan hngal kho lo nain cu tinbaw i ṭuanvo ngeitu pakhat nih an chim ti cu a fiang i interview an hal hna i nan tinbawpi hi zeitluk in dah humhimnak a um, safety a um tiah an hal hna i cu ahcun a kan tinbawpi hi kan ser i a ngan hringhren a ṭha hringhren ko. An biahlei an pehmi cu Pathian hmanh nih a thla kho lai lo ti chungah tiah biahlei an peh. Anmah fimthiamnak an i rinh i Pathian he kal ṭi lo anmah lawng kal an i timh ruangah kan hngalh bantukin Atlantic tamoh ah iceberg pi yekhe veipi kha aa pah i cuticun aa rak i ṭhen i kum 1912 April ni 15 ah a rak rawk ti kha kan hngalh dihmi si. Cu pehpar a donghnak ah Tancredo de Almeida Neves timi hi Brazil i minthang ngaingaimi pa a si. Cu mi pa nih cun anmah chan lio 1984 ah hin election yuekauh puan rak tuah i a chimmi cu kanmah party in me tinga singa ka hmuh ahcun a ti, cu president cu ngah lo awk ka ṭha lo i ka ngah lai a ti. President ngahnak dingah me tinga ka ngah ahcun a biahlei a pehmi cu Pathian hmanh nih tamra ka ṭhutnak in a ka thlau a ka ṭhum kho lai lo a ti. Pathian hmanh nih cu tamra ṭhutnak in a ka ṭhum kho lai lo a ti. Me cu an van suai ciammam i me cu tinga cu a hmuh taktak ko an ti. E a chimmi si tak. Amah belte khuaruahhar a simi cu me a van ngahmi cu a tling ko natin tamra ṭhutnak i a ṭhut lai nikhat aa duh bak ah a dam lo i ruah lo pin a zaw i a ṭhut lai nikhat te aa duh bak ah cu mipa cu a thi ee ti si. Me an vun pek i tamra na si cang ti an hun thanh bak in a thih tiang ah hin ni 39 te lawng kha a um i a thih ah hin tamrah ṭhutnak a hun ṭhut lai nikhat aa duh ah cucu a thi ti kha si. Zeidah langhter ka duh cun nihin ni ah Bawipa he kar hlan ṭi lo hi kannih Khrihfami caah cun ṭih a nung hringhran ko. Zeitluk hmanh in na rum, na lianngan in na fim ko zongah Bawipa na ngeih lo le Bawipa ka ngeih lo ahcun kan nun lamthluan a phichuak taktak hi zeitik hmanh ah a dih a donghnak hi a rak ṭha bal lo. Thlarau lei in kan chim si ahcun Bawipa nunnak taktak kan ngeih lo ahcun zungzal nunnak kan co kho lai lo. Nihin ni ah kan nun Bawipa nih a kan hlanh rihmi ah hin timhcia tein um i amah Pathian he kar hlan ding kha cucu a dot khatnak ah chim ka duhmi si. Miphunpi kar kan hlannak kan i ṭhithruainak ah Bawipa kha sawm i Bawipa he kalṭi kha cucu a biapi taktakmi kha a si. Cucaah Pathian nih a kan kar hlanpinak kha nunnak ah biatak tein ruat buin le i nunpi buin kar hlan ding kha a dot khatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah hmai ah kal ding ti kha a si. Hmai ah kal ding, hmai kalnak ding ah hin dawnkhantu tampi um phung a si. Hmai kan kar hlannak ding ah kan pawngah Satan rianṭuannak tampi um. Tu chun tu zing caan hi kan mino hna nan ni sunglawi a si bantukin mino hna zeitluk in dah kan in bochan hna, kan in zohthlat hna, Khrihfabu pi kan kar hlannak ah kan keng ruh bantuk nan si ti kha tahchunhnak zong in kan chim lengmang mi a si. Kan mino hna nihin ni ah kan rampi ruangah nan i tinhmi phanh khawh loin sivang in a ummi tampi nan um ko lai. Cu kan i tinhmi phanhnak ding ah hin a karlak ah tan lo a hau. Kan phan ah hri a cah a caan tampi um ko lai. Kan ti a hal caan tampi um ko lai na tein in khawh a hau. Lungsaunak le ṭih lonak le ralṭhatnak kong hi tam tuk kan aupi cang caah a dikthliar ka chim ti lai lo. A karlak ah tanh ka duhmi cu tuchun hi thimmi kan nu le kan pa, kan u le kan nau hna rianṭuan dingah hun khinh nan si tikah hmai ah kal kan hau cang. Khrihfabu pi hi a luan ciami nakin kar hlanpi deuh ding kha ṭuanvo kan ngei. Kan rian hi rian sawsawh a si lo ti hi kan fian taktak a hau. Bawipa nih kan GS pa zong nih a chim bantukin Pathian nih hin Khrihfabu pi hi a kar hlannak dingah kanmah tel loin a kal kho tuk. Cucu kei cu ka ti peng. Amah belte kanmah hi Pathian rian ṭuan ve nak ah a ram kauhnak ah lungtakep bantuk tein rak hman kan si ve mi tu khi rak si. Cucaah ka ti lengmang mi cu keimah loin Khrihfabu a kal kho lo ti hi kei cu ka pom lo. Keimah lo hin Khrihfabu a kal kho tuk. Zei ruangah Pathian nih a dirhmi a si ko ahcun a kal ko lai. Kanmah nih kan va herhmi le kan va ruahmi tu cu phundang. Pathian nih a kalpimi Khrihfabu a dik ko a si ahcun minung pakhat loin kal khawh tuk a si. Cucaah a karlak ah kan fian dingmi cu keimah loin an si kho lo ti lungput kan ngei sual lai ti hi cu ralrin a hau. Amah belte keimah kaa tel ve awk a si i keimah nih hin ṭuanvo ka lak ve mi hi tei ka mak ve a hau ti lungput tu cu ngeih a hau. Cucu ka chim tikah chim duhmi cu Khrihfabu kar kan hlanpinak ah i zumhraih tuk ding zong a si lo. Kanmah loin Khrihfabu a nung tuk ko lai. Sinain i tel ve nak ah keimah kaa tel ve ahcun ti te lungput cu ngeih awkah a rak ṭha taktakmi lungput a si. Khrihfabu pi kar kan hlanpinak ah hin kan tha a bat caan tam tuk a um lai. Kan tangka keng ka palal bang hi cu upat lei pat ve cang. Tangka vialte vun ken a dang pawl zong a dikthliar tein van chim kha a tam tuk caah zeitluk in dah nan re a theih ti hi kan in chawng kho fawn ṭung hna lo. Cu bantuk i kar kan hlannak ah hling kan i lamh caan tampi um ko lai. Kan mino hna kan i tinhmi kan phatnak dingah hling kan i lamh caan tampi um ko lai. Kan re theih caan tampi um ko lai. Kan hmuitinh zong a phan rih lai lo. Mi zeimaw cu ca lei kan i tinhmi zong a phan rih lomi tampi kan um. Zei ruangah kan rampi cu pei a dam fom lo cu sihmanhsehlaw lungdongh loin a karlak ah tan lo a biapi tuk. Hmai ah kal a biapi tuk. Voikhat ka chim cang nain ka nolh ṭhan lai ka duh tuk caah lai deuh in kan rak chimmi si caah online a zoh lomi zong um khawh si caah America ah President hlun a ṭuanmi Abraham Lincoln kong tampi kan hngalh i amah hi ka duh taktakmi pa a si caah a kong ka chim ṭheo tawn. A chimmi lakah biaroling lakah ka duh tukmi cu kan thazaang zongah si ve seh ti ka duhmi cu a kong an chim an election ari i thim hlan ah tam tuk a rak sung ve sunghnak tam tuk a ton hnu ah dakaw president a rak ṭuan ve ti kha kan hngalh dihmi a si. A chimmi cu ka nunnak lamthluan ah hin duhsah tein ka kal a ti. Asinain zeitik hmanh ah hnulei ka kir bal lo ti. Laimi zumtu kar kan hlannak ah hin cu nun cu kan ngeih hau. Thlarau ram i kar kan hlannak zongah duhsah te kal i hnulei kir lo kha biapi. Kannih cu caan chikkhat zeimawzat cu kan tlo tuk i hlawp tlo tuk in hawinak in a piang thar khunmi hi kan lo ṭheo tawn. Sinain thil zeimawzat a phanh tikah a tolhmi tam tuk kan um. Lot nupi a lomi tam tuk kan um. Cucu nunnak in a biapi deuhmi cu duhsah tein kar hlan ko i zeitik hmanh ah hnulei kir lo nun kha cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Thlarau ram i kar kan hlannak ah hin level level timi cu kan sining kha kai deuh lengmang kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Kan fale pawl kan naule pawl phone game nan i celh tikah khin level 1 2 3 um. Level 1 kan kan i celh ah khin level 2 phatnak ding ah ral tampi tei hau. Kah thluahmah hau. Level 2 van tei level 3 van phatnak ding ah level 1 nak in a sang deuhmi kha kah thluahmah hau. Ral a tam deuhdeuh. Level kainak ding ah hin ral tam deuhdeuh dawk doh a hau cu. Kan ral kan dohnak ah hin kan i teimak deuh i tha kan chuah deuh chinchin zong a hau. Ni kum nak hmanh in tukum ah tha kan chuah deuh chinchin rih a hau. Kan level pei a san thluahmah cu thlarau ram i Satan kan dohnak zong ah hin kan ral a tam deuhdeuh lai sihmanhsehlaw dir con loin hmailei ah kal i cu kan ral vialte tei ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. A dirmi zumtu si kha a kan duhpiak lo. Nihin ni ah thlarau ram kar kan hlannak ah harsatnak tampi kan tong. Harsatnak hi zei ruangah dah kan ton ti kha a chim zong kan chim bal i pakhat te hun char ka duhmi cu kan level kainak dingah Bawipa nih hin vawlei ah har ton a kan sianh ko ti te philh hna hlah usih. Kan har kip ah Bawipa a um lo timi zumtu kan si ahcun kan zumhnak a puan lau tuk bia a si. Nihin ni ah thlarau ram ah nu can pa can i a dirmi minung tampi khi kan rak hngalh lomi kalaka hnu lei ah dawkaw temhinnak fak tuk an rak tuar cu. Kan i tinhmi a men a fakmi thil kan hmuhnak dingah hin thapmi a ngan ve a hau. Cucu fiang tein kan nun ah kan i sehchih lo ahcun lampi ah i ngol a fawi te kha. Kar hlan khawh lo a fawi te. Cucaah zumtu hna kar kan hlannak ah hmai kar kan hlannak ah hin cu a harmi vialte tei khawhnak nun ngeihnak dingah Bawipa he kalṭi zungzal a hau ṭhiamṭhiam. Kanmah tein cucu kan tuah khawhmi um lo. Mino tampi kar kan hlannak ah hin sualnak he hin aa naih khunmi kan ti ah khin phundang pi lo sual hnga ma. Mino kan timi cu tampi kan pawngkam ah kan atu ah hin kan chan hi tampi a hun ṭhang si kaw sualnak hi kan theih lomi zong tampi um cang. Cu bantuk sualnak chungin kan hei kar hlan khawhnak ding zongah hin kan nun ah Bawipa cu Bawi bik ah kan i chiah lo awk a ṭha hrimhrim lo. Kanmah kha pakhatnak i kan i chiah a si ahcun cu sining nih a kan dolh ko lai. Bawipa kha kan nun uktu bik ah kan i chiah peng a hau. John Drinkwater timi a min zong cu khuaruahhar ngai si ve. Ma cu mipa nih a timi cu kan ruahmi kan tuah khawhnak hnga tuah duhnak Bawipa kan pe ko tiah thla a cam. Kan hngalhmi kan tuah khawhnak hnga Bawipa nangmah nih ṭhawnnak ka pe ko tiah thla a cam. Nifatin te kan thlacamnak ah cucu i tel ve seh ti ka duh. Minung hi thil ṭhalo hrial ding ti kan thluak nih theih tuk. A taktak ah kan kal kho tawn lo. Zei ruang ah kan kal khawh lo ti cu kan nun uktu ah Bawipa kha bawi bik ah kan i chiah lengmang lo ca a si. Kanmah nun kha bawi bik ah kan chiah chung paoh cu hi nun tham cu sualnak he a khatmi minung pei ka si cu. Keimah nih ka duhnak peng in ka kal si cun remlonak chuahpitu ka si peng ko lai. Mi ngaihchiatnak chuahpitu ka si peng ko lai. Mi thlanglamhnak karhlanpitu hna ka si peng ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa kha kan nun ah bawi bik ah kan i chia a si ahcun dawtnak a sertu minung ah kan Bawipa nih a kan hman ko lai. Kanmah nun kha aa dup lai i Bawipa nun tu kha kan nun ram ah a lang lai ti te kha kan hngalh a hau i chunglei minung kan ṭhawnnak cu ti Jesuh Khrih nih Pathian nih a kan uk hrimhrim a hau ee ti kha si. Bawipa nih uk ve lo ahcun nunnak ah hin ṭhawn khawh a si lo. Ka duh tuk chunglei in aa thupmi ṭhawnnak a rak ngeitu hna nun khi an nun uktu bawi ah Bawipa dawh an rak i ser lengmang caah si cu. Anmah fimthiam laknak le an thil ti khawhnak an rak ti bal lo. An nun ah aa thupmi nun ah a ṭhawngmi Bawipa kha bawi bik ah an i chiah ruangah cucu an ṭhawnnak a si. Zumtu hna kan nunnak a ṭhawnnak aa thupmi cu kan nunnak ah Khrih kha a um hrimhrim ding a si kha cucu kan hngal a haumi si. Cucaah dot hnihnak ah hmailei kar kan hlannak ah hin kan nun uktu zongah Bawipa hi chiah ko hna usih. Kan ral kan teinak ding zongah Bawipa kha kan i tlaih top ko a si ahcun Israel mi hna nunnak ah hmai i kar an hlannak ah khuaruahhar Bawipa nih khuaruahhar in dawk lam a hruai hna cu. Pathian hi caan zeimawzat caan ah rian a ṭuan ning hi Kawl holh kan chim sun tabau a lun zong in Bawipa hi rian ṭuantu si ti philh hna hlah usih. Kei cu ka zumh bak a zumh zong ka zumh bak a zumh zong ka zumh ngam. Nihin ni ah na tuakmi theng in a si lo kho men kar kan hlannak ah hin teinak kan muhnak ding zong hin minung nih kan tuakmi theng lo pin kan ruah lomi pi lam in Bawipa aa phuang kho ti hi ruat ngam hna usih ti zong kha Exodus tlang kan i tarmi sining in langhter ka duh. Israel mi hna cu an mai ah rili sen an nuah ral nih an dawi hna i luatnak lam a um ti lo. An ruah ning cu phundang pi a si kho men nain an rak ruah lomi sining rili pi kha dawkaw Bawipa nih a hun cheuter i cu sining in luatnak a pek ko hna cu. Kan biakmi kan Pathian hi khuaruahhar Pathian a si ti philh hna hlah usih. A zumh zong zum ngam hna usih. Kan kaa lawng in chim sawsawh in a za lo. Nunnak taktak in kan zumh ngam i kan nun kan pek ko sun Bawipa phuan lo zong in a um hrimhrim lai lo. Bawipa hi phuan lo zong in a um hrimhrim lai lo. Zeicahtiah nangmah le keimah nih kan biakmi Pathian cu a nungmi Pathian a si. Nihin ni ah cu a nungmi Pathian a zumtu kan si caah fak tuk paliai, ṭih tuk paliai, vawlei cung kar hlan i timh hi zumtu dik nun a si bal lo. Kan simi dirhmun cungah a ṭhawngmi kan sinak dingah a ṭhawngmi Pathian kha kan nun ah kan i sawm peng ding kha cucu a dot hnihnak ah chim ka duh. A donghnak bik ah Pathian nih hin zei bantuk kar kan hlannak ah hin harnak tampi kan tonnak um ko tu dot hnihnak kan chim cang bang. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan umpi peng timi hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih ti kha langhter ka duh. Ka pa a rak thih lio ah hin kan a ka daw ngaimi khi kan chungkhat cu si lo nain ka u, ka u bantuk i ka ruahmi Sia Thomas nan hngalh lai i MIT ah tu cu saya ṭuan i siang siang nangmah kan zoh i cu lio cun damlonak fak tuk nih a rak ka tlak lio zong cu si kaw ka der tuk, minung mui hmanh khi ka lo lo, ka rau dih, ka der tuk i na pa a thih ah hin ka lungre a thei tuk i hi ka farnu hi a thi ko lai ta tiah kaan ti a ka ti. Ka ni aw Pathian si e tiah ka rak leh. Ka chim duhmi cu minung sinak in thih le lohnak kan ton tikah, harsatnak kan ton tikah, kan rampi kongah mitthli tla hacang vial i kan um lio ah hin minung sinak in tuak ahcun zeitindah a dir khawh ti hi bia lo awk kan ṭha lo cu. Anih khi na lung yoga a ngei bakmi a si. A nu a thi ah khin a tlu ve lai i a thi ve ko lai tiah kan rak ruahmi hna khi a caan a phanh taktak tikah rak dir khawh a si ṭheo tawn. Makha kha kanmah kan dir khawh si loin kan chung i a ummi Bawipa nih a kan dirpi ca si. Hallelujah. Cu nun cu kan nun taktak ah hin a nun taktak a hau. Caan tampi ah Bawipa nih a kan umpinak hi kan hngal sual lai lo ti ka phang bik kei cu. Zei dangdang nakin Bawipa nih umpinak hngalh lo hi ṭih a nung taktakmi a si. I ca pakhat ah an ṭialmi a cang taktakmi kong te an ṭialmi khi si. Mirang nih cun testimony an ti, an tonmi khi atu chan holh kan chim cun tette an khannak pawl hei ti ko usih. Mah cu an ṭialnak ca pakhat ah an ṭialmi pakhat cu Navy chaplain timi nih hin ca a ṭial i mangcang hlen bantukin khin a mang bantuk a cang bantuk khin Bawipa he kan umṭi ti kha a nunnak ah a fil. I mi zeimaw nih cu cu mang kong hna i pulpit i chim cu nan ti men lai. Pathian aa phuannak hi lam tampi um ti hi cohlan thiam hna usih. Biakam hlun chan aa phuan dan um ko, biakam thar chan aa phuan dan um, nihin ni aa phuan dan zong kha phun tampi um ko ti kan thinlung ah um seh law. Mah cucu amang cang hlen bantuk ahcun Bawipa he cun kan um ṭi ti phun kha a nun ahcun a um i vam bantuk hi van phun ah khin kan che kam bantuk i an kal bantuk khin van van phun ah hin ka neh phun khin kan kal ti khin a va hmuh. Mah cucu hlan lio i a cangmi a nunnak vialte kha Bawipa nih cun a ka hmuhter ti phun khan a va hmuh i Pathian he khan an kalṭi peng i ka neh hi tuah li o tuah hnih, tuah khat cu pakhat, tuah khat si ke neh pali tuah hnih te kha cu ti te cun a hmuh ti si. A hmuh i mah cu cun vawlei cung a si ve ca harnak tampi a tonnak a van phanh tikah cun ka neh te kha tuah khat te kha a tlau ti si, a hmu ti lo. A tikah cun a mang cang hlan ah cun Bawipa cu bia va chelh ti si. Bawipa bia chelh i Bawipa, zei ruang dah kaan umpi peng ko lai tiah na ka ti ko nain atu ka nunnak vialte na ka hmuhsak ah hin keimah he kan umṭi peng, nangmah he kan umṭi peng i cucu kan kalnak ah ka neh te pahnih te um ko nain harnak ka ton ah hin zei ruangah dah na ka neh hi a tlau i na ka neh um ti lo, na ka kaltak kun, na biakam na let tiah bia a chelh ti si. Cu ahcun anih a ruah ning ahcun Bawipa nih a ka kaltak i a tangmi ka neh kha keimah ka neh a si tiah aa ruah. Pathian nih a hun hngalhtermi cu zeitindah a ti ti cun na chimmi hi a hmaan tuk. Vawlei cungah na rak tonmi harnak vialte na ton lio ah hin ka neh na hmuhmi te hi tuah khat lawng a tang i pahnih te ke pahnih te neh kha si. A hmaan tuk. Asinain naa pelhmi belte cu khi na hmuhmi ka neh khi nangmah ka neh si loin keimah ka neh a si ee tiah a ti. Na har tuk lio ah na kal kho lai lo tiah kaan ruah caah keimah nih kaan puak a ti. Bawipa nih a kan dawtnak hi na nun taktak na hngalh ve lo, ka hngalh ve lo ahcun vawlei kar na hlang kho lai lo. Nihin ni ah kan ngaihchiatnak, miphunpi kan sinak, dothlennak i kar kan hlannak ah hin nangmah tein ka kal sual rua ti i ruat sual ai chih. Pathian nih a kan puak peng ti philh hna hlah usih. Bawipa nih hin kan kal khawh lo lio caan ah a keng tein dawh a kan puak peng cu. Nangmah tein keimah tein kal kan i timh ahcun zeitik hmanh ah kan kal kho lai lo. Nihin ni a kan daw biktu Bawipa nih a kan puaknak, a kan karhlanpinak te hi thei peng zungzal hna usih. Caan tampi ah cu nun hngal loin kar kan hlang ṭheo i vawlei cung kan nun caan tawi tiah Pathian duh ning in kar hlan ding kha kar hlan loin Satan duh ning in kar kan rak hlan tikah hin Pathian nih zeitluk in dah a ngaih a chiat lai. A dawtnak hngal loin kan kar hlan tikah zeitluk in dah Bawipa a lungfah lai ti ruat hna usih. Cucaah nihin ni ah kan miphunpi dothlennak kar kan hlannak ah hin kan ba tuk ko lai, kan re thei ko lai sihmanhsehlaw kan nih cu kanmah lawng zeitik hmanh ah kan kal bal lo. A kan puatu Bawipa kan ngei peng ti hi hngal hna usih. Kan phanah ri a cah zongah kan ke hling nih a kan chunh zongah kan kal khawh lo lio ah daw biktu Bawipa nih a kan puak peng i a kan kar hlanpi peng ti Pathian umpinak le Pathian dawtnak kha kan nun dihlak in kan ruah i kar kan hlan ko a si ahcun Bawipa nih hin cucu kan nunnak ah ṭuanvo a kan lak dih ko lai. Kanmah minung sinah an kan tuakmi a tampi ve ko lai sihmanhsehlaw kan hrih kan hram taktak Pathian umpinak le Bawipa he kar kan hlan ṭinak kha i bochan buin hmai ah kar kan hlan ko a si ahcun teinak kan timi hi kanmah ta zong a si ko ti te kha kan Bible cherhchan in tuzing ah kan zapi te thlarau thazaang i lak dingin chim ka duhmi si. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.